mga kasimanwa, live iya sa revetment wall nga area, no, sakop ra it Fatima, New Washington. Ro ginapakita namon makaron kinyo sa amon nga Facebook Live hay isara actually ka bangkay, no? Nakaputos imaw ra. Pasintabi sa mga nagakaon o sa mga may mga maselan it buot, under the state of decomposition. Yan bo banta kaina mga alas 10 ngara gid lamang, reportedly, nakita daya karang bangkay, no? Ag ara ngani medyo malisod para sa part it aton nga mga local authorities, particularly kun New Washington PNP nga iya man ngani makaron sa area, ro pagdesisyon kay man daya ngara hay naya nga kinahanglan kunta kara rong presensya it ana nga pamilya, no? Mga kasimanwa, pero mas mayad makaron mangayo kita it tul-id nga information kon anano rong nasa 50 anyos rong pang-idaron, no? Hara ngani ginhingyo naton aton nga mga kapulisan nga mabulig kita describe kay man reportedly may missing person sa Masbate area, mga kasimanwa, nga ginasugid nahugog sa ginasakyan nga bangka. Ro daya kara nga persona may suksok segunda nga eambong, sky blue, no? Sa aton nga mga tagpamati ug viewers, mga kasimanwa, may pangaean nga Kagawad, no? Mga kasimanwa, so basi kung may mga nagapamantaw katon, taga-Masbate gid man mismo, paki-coordinate iya sa aton New Washington PNP. Nabalikan anay naton, mga kasimanwa, aton nga taga-New Washington MPS, mangayo kita it dugang kuan makaron kay man ginahugat makaron actually rong pag-abot it kunta it taga-SOCO. Sir Rasgo, kumusta, no? Kamo ro iya kaina sa area, nano ro disposisyon naton sa daya kara nga kadaber? So, ro iya ni kaina, no, may nagtawag kamon iya kaina nga may found dead body kuno nga nakita iya sa, ano, sa may Fatima. Kanya nagresponde kita. Ag apan sa pagresponde namon hay rayang eawas ngara hay nakakugob, no? Sa description, wa nag-match. Wa nag-match. Gani hay nagbase lang ako sa description it ana nga eambong hay may nakapangaean imaw nga councilor. Certain councilor nga si Antonio Ira. Okay. Hay gin-search namon imaw sa internet, hay raya nga si Antonio Ira ngara hay taga-Masbate. Okay. Gani may posibilidad nga raya imaw ra hay taga-idto, ag nahueog sa bangka, ag yata. Oo, reportedly, no? Oo. Kasi may kaina man, may information man ako nga nabaton kaina, may nag-post, taga-Masbate man, oo, nga may missing person kuno idto. Okay. Kung naduea imaw is March 6 pa, no? Nahueog imaw sa motor bangka, ag hasta makaron wa pa nakita. May naga-claim man sa Pilar nga may naduea man kuno idto nga magueang man, yaki, nahueog man ngani sa motor bangka. Oo. Ag basi man kuno nga same man lang ro person nga nakita naton iya. In plain view ta ron, sir, kay na sitwasyon naabutan naton sa tubi pa ta gali imaw. Ginahumbak-humbakan. Ginahumbak-humbakan. Oo. Okay. Gani pag-abot it MDR naton, sir, hay nag-decide na kami nga ipasaka anay, hay pa-high tide eon abi. Oo, oo. Okay. Pabalik. Dagat naman. Okay. Ano, sir, kaina, by the way, naka-short imaw, nano suksok na pang-idaeom? Naka-short imaw, long sleeves nga sky blue, ag rato gani nga may pangaean. Ayun, okay. So, under the state of decomposition naman ngani gali imaw ra. According man ta sa aton nga MDRRMO, hay around 3 to 4 days eon. 3 to 4 days. Okay. Wa ta iya kaina rong nasugid ngato nga nakakita sa nga persona. Okay. Ano rato kaina, sir, imaw? Trabaho nato kon buot, fisherman imaw, nga nakakita dikara? Wa kakon gintao, galing hay base sa kay Kapitan, imaw si Leonard Panado, taga-iya man imaw. Taga-iya man. Imaw nakakita, nagdiretso abi imaw idto sa barangay para pasayod may found dead body. Okay. So, nano makaron, sir, hay alas 10 kaina ginabubanta, sobra gid man sang oras, ag sa gihapon hay wa pa ra mabuoe. Nano ro pwede nga mabulig it aton nga Facebook Live makaron sa Energy FM when it comes sa pag-disseminar sa tamang information? Lang, no? Sa information lang, sir, nga may amon iya nga nakita nga found dead body. Eaki imaw ra, ag medyo may edad eon. Ag ra ana nga suksok nga eambong hay long sleeves nga sky blue, nga may pangaean sa likod nga Antonio Ira for Councilor. Naka-shorts imaw ra, ag iya eon imaw namon nasapawan sa Barangay Fatima, New Washington, Aklan. Okay, nano ro advice kara sa kana, sir, by the way, sin-o kara dapat mag-decide sa kon ano ro obrahon kara makaron? Ro maga-decide gid kunta kara nga mayad, sir, hay ro ana gid nga pamilya. Pamilya kunta. Pamilya, ugaling hay indi pa naton ma-identify. Oo. Gani, after naton, after checking it Nag-atraso ko, hay paghuna nimo ra sa punerarya. Oo. Ag kung wa pa it may mag-claim, hay mapangayo na siguro kami bulig sa amon nga LGU para ma-tracking. Ayun. Oo, dahil sa indi pwede nga pabuhayon pa kon buot, no? Pwede pabuhayon na kasi, oo, state of decomposition niya. Wa it mga kun ano, by the way, nga recovery sa ana nga eawa, cellphone, bisan ano man, wa gid? Wa gid kami makita. Identity, wa gid, ano. Okay. Sige, sir. So, hopefully, makabulig, no, sa tanan naton nga mga viewers nga naka-live karon katon makaron, ro description ni sir. Ro anang height, by the way, sir, ma-estimate ta? Around sa mga 5'5". 5'5". Ma-identify pa kaya nanda ro itsura or basta mga palatandaan lang man abi? Sa itsura siguro kung pamilya gid man nanda, ma-identify nanda sa structure it gawas nanda. Oo. Kalbo bukon, nano pa, long hair? Kalbo imaw. Kung kalbohon gid man. Ag estimated din sa 50 years old na imaw. Okay, sige. So, iya na imaw makaron na, sir. Gin-awat naton do SOCO or? Yes, sir. Yes, sir. Okay. Protocol lang man amon nga. Oo, oo. Sige, sir. Ag if ever, hay sa punerarya na lang gid anay man iplastar imaw. Kita makaron kasi medyo mabudlay ro signal iya sa. Imo pa, imo pa, oo. Nag-brownout pa, kaya medyo challenging ra amon nga communication makaron. Sige. No need naman so far it mga kinahanglan pag-itakod nga mga pulis. If ever kung mag-abot lang man do SOCO, no? Okay. Sir Rasgo, thank you so much gid sa information. Kabay pa, mga kasimanwa, nakabulig aton nga pag-Facebook Live makaron, no, sa daya kara nga reportedly found dead person. Okay, nangara mga alas 10 ginabubanta. Actually ngani, ara nakakuan imaw, no? Nakaeuoy man ngani kunta, galing alin mo, malisod mag-decide para sa aton nga mga taga-New Washington PNP ro daya kara nga insidente. Kay man, if ever nga minatuod, ay sa Masbate pa mahalin do pamilya. Pero if ever nga nakapamati, klaro kinyo kaina rong description ni Sir Rasgo it aton nga New Washington Municipal Police Station, basi pa man lang man may pamilya iya sa Aklan or Kalibo or even iya sa New Washington, mga kasimanwa. Baka sakali lang man kita, no? Ngani nga pangabay mat-ana, like and share aton ngara nga live stream makaron, iya sa may area Fatima, New Washington, mga kasimanwa. Iya man kaina aton nga mga taga Philippine Coast Guard, kita naton. Naka-stay pa iya sa area. Ito kaina sa ibabaw yata, no? Ato sa likod. Aton nga taga Philippine Coast Guard, mga kasimanwa. So, hambae ni Sir kaina, in fairness, sa tubi pa, ginahunos-hunos ngani it humbak man. Under the state of decomposition. Sorry gid, ha, medyo maselan eon, mga kasimanwa. Okay. So, hambae ni Sir kaina, nagapataob ngani. Basi kon hunuson pa baga, no? Balik ang bangkay, mga kasimanwa. Nasa state of decomposition na, pasensya gid sa aton nga mga viewers, no? Wa naman kamo karon makita actually nga kung ano pa nga mga description, na-describe naman ni Sir Rasgo kaina, nasa Washington PNP, mga kasimanwa. Manumbalik kita sa pag-abot, if ever, taga SOCO or Scene of the Crime operatives, mga kasimanwa. Direkta na nga nag-report live iya sa area with kasimanwang Jerome Lastimosa para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko. Sa gihapon ako si kasimanwang Malbert Trinidad, number 1 on 7.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko palangga.